Refusing to leave the house? Thank you. Le yimibono evelileyo kwintetho yobume besizwe kamongameli ngokuba usomlomo uyalele amagosa okhuseleko asepalamente kwakhona nesipolisa kuba bakhuphe amalungu e-EFF. Umbutho we-EFF utyhola ngelithi isipolisa besixhobile kwaye singene singekafumani mvume, nto leyo engahambisani nomgaqo-siseko. Only parliamentary protection services will deal with conduct of members in the chamber and not security services as defined by section 199 of the Constitution. UMalima uthi uza kummangalela usomlomo kwikomiti yemithetho yasepalamente aze aphinde afake isiphakamiso sokungamthembi usomlomo. The Speaker will get 48 hours upon receiving our letter to publicly withdraw and apologize. And she should do so with the protection services by distancing themselves from the act of the security services, and they should do so in a form of a press conference. Failure to do so within 48 hours, we will approach the Constitutional Court directly. UMapisa Nqakula uye wathi uza kusiphanda esi sehlo. I ask people politely to leave the house, and instead of leaving the house, they climb the stage. It immediately threatens the security of the principal. Umbutho we-EFF uthi iintshukumo zalo mbutho zokuqabela eqongeni uqhankqalaza ayisosibaxo kwaye umongameli ebengekho phantsi koxinzelelo. Lo mbutho uthi yipalamente kuphela indawo apho umongameli bekumele akafumani ukhuseleko kuyo. Bulelani Philip, SABC News epalamente.